Le corps. J'aime le son du corps le soir au fond des bois, soit qu'il chante les pleurs de la biche aux abois, ou l'adieu du chasseur que l'écho faible accueille, et que le vent du nord porte de feuille en feuille. Que de fois seul, dans l'ombre à minuit demeuré, j'ai souri de l'entendre et plus souvent pleuré, car je croyais ouïr de ces bruits prophétiques qui précédaient la mort des paladins antiques. Ô montagne d'azur, ô pays adoré, roc de la Franzona, cirque du Marboré, cascade qui tombait des neiges entraînées, source gave, ruisseau, torrent des Pyrénées. Mont gelé et fleuri, trône des deux saisons, dont le front est de glace et le pied de gazon. C'est là qu'il faut s'asseoir, c'est là qu'il faut entendre les airs lointains d'un corps mélancolique et tendre. Souvent, un voyageur, lorsque l'air est sans bruit, de cette voix d'airain fait retentir la nuit. À ces chants cadencés autour de lui se mêle l'harmonieux grelot du jeune agneau qui bêle. Une biche attentive, au lieu de se cacher, se suspend immobile au sommet du rocher, et la cascade unit dans une chute immense son éternelle plainte au chant de la romance. Âmes des chevaliers, revenez-vous encore? Est-ce vous qui parlez avec la voix du corps? Rousseveau, Rousseveau, dans ta sombre vallée, l'ombre du grand Roland n'est donc pas consolée. Tous les preux étaient morts, mais aucun n'avait fui. Il reste seul debout, Olivier près de lui. L'Afrique sur les monts l'entoure et tremble encore. Roland, tu vas mourir, rends-toi, criait le mort. Tous tes pères sont couchés dans les eaux des torrents. Il rugit comme un tigre et dit, si je me rends, Africain ce sera lorsque les Pyrénées sur l'onde, avec leur corps, rouleront entraînés. Rends-toi donc, répond-il, ou meurs, car les voilà. Et du plus haut des monts, un grand rocher roula. Il bondit, il roula jusqu'au fond de l'abîme, et de ses pins, dans l'onde, il vint briser la cime. Merci, cria Roland, tu m'as fait un chemin. Et jusqu'au pied des monts, le roulant d'une main, sur le roc affermi, comme un géant s'élance, et prêt à fuir l'armée, à ce seul pas balance. Tranquilles cependant, Charlemagne et ses preux descendaient la montagne et se parlaient entre eux, à l'horizon déjà, par leurs eaux signalées, de Luz et d'Argelès, se montraient les vallées. L'armée applaudissait, le luth du troubadour s'accordait pour chanter les sols de l'Adour. Le vin français coulait dans la coupe étrangère, le soldat en riant parlait à la bergère. Roland gardait les monts, tous passaient sans effroi, assis nonchalamment sur un noir palefroid qui marchait revêtu de housses violettes. Turpin disait, tenant les saintes amulettes, « Sire, on voit dans le ciel des nuages de feu. Suspendez votre marche, il ne faut tenter Dieu. » Par Monsieur Saint-Denis, certes ce sont des âmes qui passent dans les airs sur ces vapeurs de flammes. 2 éclairs ont reluit, puis 2 autres encore. Ici l'on entendit le son lointain du corps. L'empereur, étonné, se jetant en arrière, suspend son destrier, la marche aventurière. « Entendez-vous » dit-il. « Oui, ce sont les dépasteurs, rappelant les troupeaux éparses sur les hauteurs, » répondit l'archevêque à la voix étouffée du nain vert Oberon qui parle avec sa fée. Et l'empereur poursuit, mais son front soucieux est plus sombre et plus noir que l'orage des cieux. Il craint la trahison, et tandis qu'il y songe, le corps éclate et meurt, renaît et se prolonge. « Malheur, c'est mon neveu, malheur! Car si le Roland appelle à son secours, ça doit être en mourant. Arrière, chevalier, repassons la montagne, tremble encore sous nos pieds, seul trompeur de l'Espagne. » Sur le plus haut des monts s'arrêtent les chevaux, l'écume les blanchit sous leurs pieds rousseveaux. Des feux mourants du jour à peine se colorent,
À l'horizon lointain fuit l'étendard du mort. Turpin, n'as-tu rien vu dans le fond du torrent ? J'y vois 2 chevaliers, l'un mort, l'autre expirant. Tous 2 sont écrasés sous une roche noire. Le plus fort dans sa main élève un corps d'ivoire. Son âme, en exhalant, nous appela 2 fois. Dieu, que le son du corps est triste au fond des bois.